Ia sesta semana ne Primer Ministro Taur Matan Ruak bolu Ministro Koordinador Asunto Ekonomiku Joaquín Amaral ho di atualiza medida sosioekonomiku nebe Governo prepara atau implementa iha ambitu serka sanitaria. Ia sormutu ne sefi Governo orienta Ministro Koordinador Asunto Ekonomiku atau finaliza ona medida ne iha tempo badak nune bele responde dificuldade nebe povo infrenta. Medida serenia ni modelo atau salva itania povo, salva itania ekonomia, ini maka elemen importante ser nebe medida ser ne se desenya. Hein katak semana woi konsel ministro bele halo presisam atau bele hetan desisam woi medida ser. Orsamento halo hela mobilizasam orsamento iha dentro orsamento governo nebe Ministério de Finanças, mas serviço é lá, exercício interno, né? Ato bele mobiliza orçamento, ato bele financia medidas, né? Ve governo se ato aprova e tempo boda. Né? Ve orçamento iha, ba iha ato financia medidas ser né? Iha tempo boda. Né? Balu bele similar, balu inspira husi medidas ser koto, tamba medidas ser koto kita hatur iha fase ba recuperação, agora ita iha fase ida. Diferente itu ang fase recuperação nebe iha ne continuação mas be balo ke medidas nebe hatang ba situasão emergência nya governante ne hateten medida nebe oitavo governo implementa iha tinang kotuk iha situasão estado emergência nudar fase recuperação ekonomia mai be medida sosioekonomiku nebe governo atu implementa ne diferente ituan tama medida balung governo sehatan ho situasão emergência atu salva povo Timor Leste tuir orsamento nebe governo prepara. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.